Witajcie moi drodzy, dzisiaj jesteśmy z gościem specjalnym. Obczajmy sobie dźwięk o nazwie Siren Sound, czyli tak zwana syrena policyjna. Brzmi on tak. Jak go zrobić? Krok pierwszy, zaciskamy zęby. Krok drugi, robimy przy tym dzióbek. I krok trzeci, mówimy frazę nunu. Im wyższy ton tego dźwięku, na zdrowie Zuzanno, tym dźwięk będzie lepszy. Po więcej tutoriali zostaw subskrypcję. Cześć!